Bore da, croeso. Croeso i wers pedwar. Croeso i lesson pedwar. Helen dwi. Shwd wyt ti? Da iawn? Iawn? Wedi blino? I hope it's da iawn. Tell me how you are. Shwd wyt ti? Da iawn. Ble rwyt ti? Dwi yn y tŷ. Ble rwyt ti? Da iawn. So, gwers pedwar. Heddiw, dyn ni'n adeiladu. We're going to carry on building our patterns today in a new context. Yn Gymraeg, to like is hoffi. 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 I like. Dwi'n hoffi. Dwi'n hoffi. Dwi'n hoffi. Dwi'n hoffi. You try. Dwi'n hoffi. Da iawn. Nawr te. You may also hear lico yn y de, in the south, licio yn y gogledd, in the north, but we'll stick today to hoffi. Just that you understand the other words, lico and licio. Okay, so, dwi'n hoffi. If you know any Cymraeg at all, you've probably heard the phrase dwi'n hoffi coffi. Yeah? Dwi'n hoffi coffi. Dwi'n hoffi coffi. Dwi'n hoffi coffi. A chi? Da iawn, dwi'n hoffi coffi. Nawr te, dydd Sul, when we learnt dwi'n bwyta, we had some foods. So let's practice these foods with hoffi. I'll show you the prop. You tell me, you put it into a sentence saying you like it. Dwi'n hoffi curry. Dwi'n hoffi pizza. Dwi'n hoffi sglods o dwi'n hoffi sglodion. Dwi'n hoffi bara. Dwi'n hoffi brechdanau. I suppose it would be a bit strange to say dwi'n hoffi brechdan, I like a sandwich, mae'n bosib, ond dwi'n hoffi brechdanau. Dwi'n hoffi brechdanau. A chi? Dwi'n hoffi cacen. And one more, you put it into a sentence for me. Dwi'n hoffi bisgedi. Da iawn. So, no new words there. So let's learn a few new words. So, coffi, dim problem. Te. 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 Tell me I like tea. Dwi'n hoffi te. Cawl. Cawl. Some of you may have come across the word cawl for a kind of broth, but it's actually just the word for soup. Cawl. Dwi'n hoffi cawl. Dwi'n hoffi cawl tomato. Tomato soup, cawl tomato. Dwi'n hoffi cawl tomato. One more, a little bit more difficult maybe. Pysgod. Pysgod. Think of Pisces. Pysgod. I like fish. Dwi'n hoffi pysgod. Da iawn. Just sentences. Dwi'n hoffi coffi. Dwi'n hoffi te. Dwi'n hoffi cawl. Dwi'n hoffi pysgod. Little bit of variety. This one's easy. Dwi'n hoffi rygbi. Dwi'n hoffi rygbi. And one more. Pêl droed. Pêl is actually the ball. Ball, pêl. Pêl droed. Ball foot. Pêl droed. Try it. Pêl droed. And now tell me you like football. Dwi'n hoffi pêl droed. So we've got coffee, te, cawl, pysgod, rygbi, pêl droed. Tell me the two you like most. I would say, mm, dwi'n hoffi coffi, dwi'n hoffi pêl droed. Which dau do you like most? Da iawn. Okay, but Eisteddfod. Eisteddfod amgen. Let's do some Eisteddfod vocab. Still, dwi'n hoffi. Nawr te, at the beginning of the week, we had corau. Yeah, corau, corau. Uh, choirs. If you're in a côr, in a choir, you obviously like canu, to sing, canu. So, I like singing. Dwi'n hoffi canu. Da iawn, dwi'n hoffi canu. How do we say I like dancing? Da iawn. Dwi'n hoffi dawnsio. Dwi'n hoffi dawnsio. Now then. Yesterday, we saw the coroni. Yeah, the crowning. Coron and Guto Dafydd wearing his coron yn Llanrwst last year. If anyone competes for the coron, and especially if you win, you obviously hoffi ysgrifennu. Ysgrifennu is to write. Maybe think of a scribe, yeah? Ysgrifennu. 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 Tell me, I like writing. Dwi'n hoffi ysgrifennu. But it's not all hard work. At the end of the day, dwi'n hoffi yfed. Now, bwyta, to eat, to drink, yfed. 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 So, I like drinking in the bar. Dwi'n hoffi yfed yn y bar. And as you can see, dim social distancing yn y bar. Next year, dim problem. Dwi'n hoffi yfed yn y bar. Okay, so, tell me you like singing. Dwi'n hoffi canu. Dancing. Dwi'n hoffi dawnsio. Writing. Dwi'n hoffi ysgrifennu. Drinking in the bar. Dwi'n hoffi yfed yn y bar. Da iawn. Da iawn. Dwi'n hoffi. And as you notice, we can put items like pysgod, but we can also use verbs like canu, dawnsio, yfed, ysgrifennu. Dysgu Cymraeg. Dwi'n hoffi dysgu Cymraeg. Nawr te, yn yn Gymraeg has two functions. Yeah. We've seen it meaning in, yn y bar, yn y pafiliwn, yn y seremoni, yn y tŷ gwerin, yn y pentre dysgu Cymraeg. But yn is also a linking word. Yeah? Dwi'n hoffi. Because we've got too many vowels together, yeah, e, yn, it becomes un. This one, which means yn, is never abbreviated. When it's a linking word, we abbreviate it. So I like, you try it. Dwi'n hoffi, I watch. Dwi'n gwylio, dwi'n gwylio Netflix. I'm eating. Dwi'n bwyta cawl. Dwi'n bwyta cawl. But have a listen. We're going to get a little bit negative now. Dwi ddim yn hoffi. Dwi ddim yn hoffi. Dwi ddim yn hoffi. Dwi ddim yn hoffi. I'm saying I don't like. Dwi ddim yn hoffi, and that yn is full. Dwi ddim yn hoffi. A chi? Da iawn. Dwi ddim yn hoffi. Eto, and again. Dwi ddim yn hoffi. Okay, so, again, let's try lots and lots of different props. Curry. Dwi ddim yn hoffi curry. Pizza. Dwi ddim yn hoffi pizza. Sglods. Dwi ddim yn hoffi sglods. Bara. Try these without my prompting. Dwi ddim yn hoffi brechdanau. Dwi ddim yn hoffi cacen. Dwi ddim yn hoffi bisgedi. Dwi ddim yn hoffi te. True. Dwi ddim yn hoffi cawl. Dwi ddim yn hoffi coffi. Dwi ddim yn hoffi pysgod. Fi, dwi ddim yn hoffi te. Dwi ddim yn hoffi te. Tell me one of these things you don't like. Da iawn. Dwi ddim yn hoffi te. Okay, nawr ta, ar y Steddfod vocab, how do we say I don't like singing? Dwi ddim yn hoffi canu. See if you can work these out. Dwi ddim yn hoffi canu pop. Dim problem. Dwi ddim yn hoffi canu gwerin. Dwi ddim yn hoffi canu gwerin. Do you remember the Tŷ Gwerin, the folk house? Folk singing. Canu gwerin. Dwi ddim yn hoffi canu gwerin. So how would we say, I don't like folk dancing? Da iawn. Dwi ddim yn hoffi dawnsio gwerin. And let's do our places in, in the Eisteddfod. I'm not in the pavilion. Dwi ddim yn y pafiliwn. I'm not in the, the tŷ gwerin. Dwi ddim yn y tŷ gwerin. I'm not in the ceremony. Dwi ddim yn y ceremony. I'm not in the crowning. Dwi ddim yn y coroni. I'm not in the Learn Welsh village. Dwi ddim yn y pentre dysgu Cymraeg. Or, in more ordinary terms, I'm not in the house. Dwi ddim yn y tŷ, I'm not in the village. Dwi ddim yn y pentre. Okay, so to finish today, dwi'n mynd, I'm going to ask you some questions. Do you remember the wyt ti questions? We answer ydw, nac ydw. But now, you can give a full answer. So, Helen, wyt ti'n hoffi pysgod? Ydw, dwi'n hoffi pysgod. Wyt ti'n hoffi te? Nac ydw. Dwi ddim yn hoffi te. Have a bash. Yeah, I'll ask you five or six questions. Answer me truthfully. Wyt ti'n hoffi rygbi? Ydw, dwi'n hoffi rygbi. Nac ydw, dwi ddim yn hoffi rygbi. Wyt ti'n hoffi curry? Ydw, dwi'n hoffi curry. Nac ydw, dwi ddim yn hoffi curry. Wyt ti'n hoffi pêl-droed? Ydw, dwi'n hoffi pêl-droed. Nac ydw, dwi ddim yn hoffi pêl-droed. Wyt ti'n hoffi bisgedi? Ydw, dwi'n hoffi bisgedi. Nac ydw, dwi ddim yn hoffi bisgedi. Wyt ti'n hoffi hufen iâ? Hufen iâ. Ydw, dwi'n hoffi hufen iâ. Nac ydw, dwi ddim yn hoffi hufen iâ. So, um, try and answer these. Wyt ti'n gwylio Coronation Street? Ydw, dwi'n gwylio Coronation Street. Nac ydw, dwi ddim yn gwylio Coronation Street. Wyt ti'n yfed coffi? Ydw, dwi'n yfed coffi. Nac ydw, dwi ddim yn yfed coffi. Wyt ti'n canu? La la. Wyt ti'n canu yn y bath? Ydw, dwi'n canu yn y bath. Nac ydw. Dwi ddim yn canu yn y bath. Wyt ti'n dawnsio? Ydw, dwi'n dawnsio. Nac ydw, dwi ddim yn dawnsio. Da iawn. So the main point for today, the main grammar point, is the negative dwi ddim yn. Dwi'n gwylio? Dwi ddim yn gwylio. But our main context today was dwi'n hoffi, dwi ddim yn hoffi. Some vocab. Cawl. Te. Pysgod. Pêl-droed. Singing. Canu. Writing. Ysgrifennu. Yfed. Drinking. Da iawn. Try and learn them by tomorrow. Gwela i chi fory. See you tomorrow. Hwyl!